Ka pa ka pa timi paoh vancung pennak chung nan lut dih lai tinak si lo ti. Laimi mi piangthar paoh nih ka pa kan ti dih. Crusade tuah caan ah kan ṭap. Ngaihthiam nun zong kan nei lo, kan ding fel lo. Revival ah keimah zong crusade to revival tlung tuk. Minung hi ka neih hna mah nei teng caan tam tuk. Cucu a sin ahcun keimah hrim ka ngaihthiam nun ka rak nei lo. Pennak ka rak pem lo caah. Le cucaah cun ka van timi cu ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai te. I toidor u Bawipa nih kan ti kai toidor tuk Bawipa nih ti. Toidor nun nei tiang in Bawipa kawlmi pawl ka pa nawl ka ngai tuk ngai ve u. Vailamtah cu nan sualnak vialte kan ngaihthiam dih hna. Nu le va, u le nau, Khrihfabu, miphun i ngaithiam u. Ngaihthiam nun kan nei lo ruangah nu le va kan i ṭhen. Khrihfabu ai dawmi kan i ṭhen dih. Pa le fa ai rem lomi an tam tuk. Vawlei cung ram ka kal lonak am lo. Ka ka zei ruangah vancung pennak pem hlan ahcun Khrihfabu le miphun cu chim tuah hlah nangmah hmanh na dam lai lo. Ngaihthiam nun nei lomi an dam lo. Cu ruangah Kha zawn ah van chim ka pa nih tuan ah seh ti a duhmi a tuahmi lawng lut lai ti. A tangah timi cu ka min in khuachia nan ṭhawl kho lai, khuachia tampi ka ṭhawl. Ka min in khuaruahhar tampi thil tampi nan tuah lai. Khuaruahhar miracle tam tuk keimah hmang a lang. Vancung pennak ka pemh hlan ahcun mu thlacamnak mi zawn dam ko zong a kan daw lomi kan dawt khawh hna lo cu. A mak tuk. Pemh lo cang ahcun mu a tangah timi cu ka min in thawngṭha nan chim ko lai ti a tangah zei ti nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo kan ti hna lai ti ka pennak kong si khamnak kong si lo chim duhmi cu ngaihthiam nun nei tukmi nih co dingmi thluachuah cu na ngam zat ka ngam i tawng si timi thluachuah co kho lai ma tahchunhnak ka chim lang tang hra ong lomi tang hlei kan kai bal lo te Cu ruangah voi tampi ka chimi ka nolh lai. Siang kai lomi cu cathiam lo, catang neih lo. Nun a cawng lomi zumtu cu nun ṭhan khawh lo. Ngaihthiam nun kan co hau. Toidon nun kan co hau. Nupi le dawt thiam nun, va le upat thiam nun. Nu, nu le pa nih pal cuahmah zongah ngaihthiam cuahmah. Ka bantuk vialte kha cawn ding a tam tuk. Cucaah Jesuh nih kan hngal bal hna lo timi cu evangelist a ṭuan ko nan khuacha ṭhawl khawhnak power nei ko nan kan pa le Baptist pastor na cei cikcek te ṭhuat hmangmi pawl kha bantuk kha si rih cu kan hngal bal hna lo kan ti hna lai cu ruangah vancung pennak hi kan her tuk caah innchung kawkar zong ah kan herh miphun zong kan herh Khrihfabu zong kan herh dinnak a ding fel lomi vancung pennak lu khawh si lo te Hi pin le tu dai dinnak thawngṭha ka van chim ta manh mu. Cu ruangah cun Jesuh nih zeiti? Cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu Satan le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun vancung pennak chung nan lut kho bal lai lo ti. Ngaihthiam nun nei lo bu pin Bawipa nawl ngai lo pin kan lut kho lai maw? No. Piangtharmi bon lo mi ṭhalo mi thintawi mi uah mi zer kan tam tuk. Piangthar Pathian aw a thei ko nain Khrihfabu a buaitertu kan tam tuk. Piangthar mi ding lo, hruaitu mi ding lo kan tam tuk te. Zeitindah kan dam khawh lai? Khakha kan pa van ra lai an cawnpiak ve hna lai. Cun YouTube chungah ka chimi tam tuk an chiami kha um. Le tuzan an chim ning a tam tuk caah kan pa Billy Graham nih cun hitin ti. I mean Billy Graham si lo. Ah, ok ka chim te lai mu. A dang tuk van chim ta lai. Hi ka zawn ah ka van uar tukmi cu phungbia cawnpiaktu sazana le Farasi mi nak nan din fel deuh lo ahcun ti. Annih cu lenglei in dingfel kannih cu chunglei in bak zom han. Online ka chim i va ngai te law hi ka toidor um cang hnu ahcun ngaihthiam nun um cang hnu ahcun nupi le dawt nun a kan daw lomi dawt nun a kan soiseltu ngaihthiam nun hi ka am cang ahcun hi kan dawk thluachuah luan cang cu hi hi kan thintawi luan ahcun uafei luan ahcun mi huat a luan ahcun ni dah luang lai rawhralnak luang dih ko lai cucaah vancung pennak cu ka khin ka khin um nan ti kho lo ti hi kan um e ti hi ka lei vialte hi rem dih hau ti si pianthar hnu an ni ka ca khan dinlonak thlaici na tuah cun na rian thei tai cu fungfek ti Bible nih rawhralnak nan tong lai ti si cucaah hika hin zohmanh lawi kan nungak tlangval lawng te nan si caah thluachuah kan timi vialte hi nu le pa sin ai thokmi si. Na nu hi kan nu le kan pa nih thlakua kan pawi. Eh kan nu le thlakua kan pawi. An kan pawi chung an temtuar tu thlano an thei. An van kan hrin bak han ti he thi he Kawlram te na cun nau neihnak a thimi tam tuk. Cucu kan hong chuah tikah Asala eh kan nu le kan pa nih he te kan pa le tangkan kawl. Kan nu le pacung te kan pa le nih thluachuah an pek. Kan hong chuah tikah ti he thi he hrinmi kan si. Kan zun ek vialte in kan fim dih. Kan i hngilh lo caan ah kan dam lo caan ah zan khuan kan deipi. Cucaah nu le pa upat dawt a thei lomi cu thluachuah mu zong tim lo ding. Na pa zuri a si zongah homeless a si zongah na nu le na pa nu cu vawlei cung na chuak bal lai lo. Kha ruangah mithmuh kan Pathian cu nu le pa an si. Hmuh lo Pathian cu kan Pathian pi si. Cu ruangah cun nu le pa hi Pathian cu an si lo nain nu le pa man a daw kho lomi upat kho lomi nu le pa nawl man a ngai kho lomi cu thluachuah mu zong tim lo ding. Zohhmanh law na nu le na pa an ṭhat tuk lawng si lo cu. Joseph thong a tlak lio ah khan thong chung i an fialmi vialte kha ziah a duh na lung pe va tuah dih cu. Joseph kong zong tlawmpal ka chim lai ahcun. Cu ruangah cun kan nu le kan pa kei zong ka nu le ka pa dawt hi ka rak thiam ve lo. Vancung pennak ka van pemh cang hnu ahcun azle lei ha ka uk chung ka ka cawk piak hna. Nga kan lian lian ka tuah piak hna. An herhmi vialte ka tuah dih. Tangka he a dih lo zong ka kuat peng hna cu. Leiku Thantlang ah khin nuam tuk ka chiah hna tikah ka nu le ka pa nih ka fa na kan dawt tuk e. Hi tiang tiang kan ruat bal lo an ti tikah zei ka ti. Ka nu le ka pa Pathian i tangka kuat awk ṭha lo cu ta. Kan dawt tuk ti muai awk zong ṭha lo cu te. An phone ka tiang ka rawn piak dih hna cu. Ka nu le ka pa ka dawt deuh deuh hna thluachuah ka hmu. Ka nu le ka pa ka timi hna cu nan ca tuan bia ṭha ka ṭial lai. Hi ka kan fale vialte hi nu le pa ca tuan bia ṭha ṭialtu. A si khawhnak ca dingah nan cawn lengmang mi le kan cawn lengmang mi le rawl vialte kha nan pem cuahmah ko kha. Le a dang zong tampi kan mu an chimi rak ngai lengmang lo mu. Kei zong nih ka nu le ka pa nan ca tuanbia ṭha ka ṭial lai mu. Ka pa tuanbia ṭha lo na rak ṭial sual cang i hnawh ṭhan awk ṭha ti lo. Keimah nih tuanbia ṭha vialte kan ṭial piak le a si kho maw? Ka fale ca tiang thluachuah phurtu ka si dih cang. Ka lu ka chuahnak poah thluachuah tlung zuman. Khamnak co tiang lawng thiang thlarau ṭhawnnak co tiang lawng si lo vancung pennak na pem tikah cun mu na lu na chuahnak poah thluachuah tlung lai. Na tonghmi poah thluachuah tlung lai. Hi kan thluachuah luang lai ka ti kha. Kan kalnak poah thluachuah cung cang cu. Keimah thawng chim ka thiam lo nan ka kalnak poah thluachuah cung. Nu le pa kong ka van chim ta lai mu. Mifim mi nih caan ṭialmi cu nu le pa mitthli dor khat hi thi hlan lo a cham khawh si lo ti si. Kan nu le nih an nuk thlum tein kan dinmi nun chungah a cham khawh ti si lo ti lo ti si cu. Le khat khan Bawipa kha zoh hmanh law ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u ti. Na pa fim tuk lawngah ca thiam tuk lawngah ti lo. Hringtu na nu le na pa cu ai ṭhenmi tahchunhnak ah lungfak deuhmi mu nu le pa nupi le fale kha an kan neih ko cang ko nain nu dang man khi vai duh hna selaw khi zong khi a palhnak ngai thiam le daw cikcek ti si cu a cheu cu kha an ngai thiam khawh hna lo ruangah thluachuah tam tuk a sung i ram kip ah kal pengmi ka van cawnpiak hna tik aze thluachuah ka rak sung dih ka pa cung ka lungfak mi vialte thluachuah ka phi dih ka ngei thiam cang lai an thaw zong ik dih an rak an thi dengmang kha khan mu kha bantuk khan tu ahcun thluachuah mu tuk si mu kha sin kan kal ṭhan lai mu le mifim mi nih cun mu an nupi le nau van pawi te hna khin dakaw an fimnak ca ding nga lu te hna carrot hang fimnak ding paoh an pek hna ti su kha khan nau hong chuah bak khin mu ngakchia nih a hmuhmi khi biapi tuk cu kan ṭhut dir kan biachim tiang khan nan nih zong kha nupi fa nei ding te lawng kan si ca khan ka van chim bia mu le ka khan Bawipa nih kan zaangfah seh i ka hin kan Bawipa Jesuh nan theih bantuk khan ti ram thumnak paohpaoh ahcun Bible le Pathian law le Pathian thawchuah Bible nakin minung serchommi nawlbia khan zulh deuh ṭih a nung taktak. Cu ruangah tu CCF ah bu sari umi ka kal. Atu zo phei ah ka tuah lio. Ka ti lengmang mi cu hi ka Malaysia tein nan awn ta lo ahcun ram thumnak ka phan lai i kai nuam lai timi ruat hlah. Mah le mah thah duh min tam tuk nok tlangval. Chungkar hel an tam tuk hi ka te hin toidon nun pem cia, ngaihthiam nun pem cia, mu Bawipa nawl ngai pem cia, rawl pem cia, cathiang rel nun pem cia, a kan daw lomi dawt pem cia, khi ka ram thum nan phak tikah van nan tong te lai. Bawipa nih thluachuah pek hna lai cu. Kha caah kan Bawipa Jesuh Khrih cu kum 18 si lo, kum 30 chung a nu le pa kut tang ah nawl ngai tein a ṭhang te. A nu nih cucu ai cinken dih te ruangah pa nei lo Pathian fa si. A sining vialte zo dih. Jesuh cu a pa cu letama si, carpenter si. A nu cu lothlo si ve i a nu le pa rian bawm tein nawl ngai tein a ṭhang ti cu. Cucaah Pathian hmai le minung hmai mithmai ṭha a hmu ti. Nu le pa nawl ngai te ṭhangmi paoh thluachuah hmuhnak si. Nu le pa lungfater, mitthli tlakter, nawl hau. Nawl lo ahcun na thluachuah pit lai. Keimah ka nu le ka pa lung ka rak fater hna ruang ka thluachuah pit tuk. Mei mu online ka chim na ngen thei ko lai. 17 ah khan kan family va kan tlung. Bawipa ka nu le ka pa thiter hna hlah law ka duhmi ka tuahter hna lan lo cu ti. An lung ka rak fahter hna caah ka nawl hna lai i kan in ngaihthiam ko ti an ka chung ka theih lai. Ka nupi le ka fale ka hmai khu an bil an bil lai kai bil ve lai. Thluachuah an kan pek hna lo cu an nunnak lan hna hlah mu tiah ka nawl. 17 ah voi hnih ka tlung i kan tlung i cu tikah khua lei mi zong tampi an hong inn khat tein kan inn lianpi si an um tikah tuah ka duhmi tuah ka duh e culo ahcun khua caan a tlai sual lai ka ti. Ka nu le ka pa nih cun ramdang ka rak kal ah fa zong ka nei rih lo. Ka rak tlun tikah fanu fa pathum he vancung pennak thawngṭha ka tlun tikah cun ka nu le ka pa ka hmai ka dir hna an hmai kan khuk kan bil tikah nan lung ka rak in fahtermi hna vialte hong ka ngaithiam mu an ṭap colh. Hi tluk in Bawipa nih an hman ah in zeiruang dah kan in ngaihthiam hnga lo kan in ngaihthiam tuk cu ta an ti. Asilo e nan lung kan fahtermi hna tam tuk caah nan ka nan chimmi te theih ka duh. Cun ka fale thluachuah pe hna law a nu le pa zong thluachuah rak kan pe ve u ti. An van tuah cu Thiang Thlarau rianṭuan i kan kuai dih kan man dih. Kan mileng tiang an ṭap dih. Thlanglei kan zuang ka pi le ka pu hmai kan i tuah ṭhan. Bawipa ka nu le ka pa hi mu an nun chungah nangmah nih dawt bik hna chang tuk keimah nih ka dawt hna. Ka pa zong ka timi ka nu le ka pa zong timi nan duhmi chim chim law kan tuah piak dih hna lai ka ti. An nunnak lak na duh hna tikah zaw lo ngor lo tein dambu tein an nunnak na lak hna lai mu tiah Bawipa ka nawl. Ka pa zong ni hnih ti lawng a zaw man. An zaw man lo Bawipa nih an nunnak lak hna. Zeiruangah ka aw hi Bawipa nih theih. Thla ka cammi Bawipa nih a theih zungzal caah khan ta khan kei zong kha thluachuah tampi ka hmu. Bawipa nih a ka zaangfah ka nu le ka pa ca zong tumpe ṭha ka ṭial bak. Nan thei bantukin tlangval note Joseph cu kum 17 lawng si. A unau miṭhalo pawl nih an zuar tikah a dingfel tuk i miding fel tukmi hi a dingfel lomi in an rem ve hna lo le ti. Thil ṭhalo an tuah zongah ka pa aw ka ule nih thil ṭhalo an tuah hi ti. Israel mi hi a ṭhin kan ci tuk hna nan ti an naupa Joseph man a ṭah bun zuar ngammi si cu. Ṭhin ci ding um hlei lo. Kanmah tu Pathian pennak a lutmi tu a ngan deuhmi kan si cu. Ṭhin ci ding lo. An an thi ding ma kan hmu lo maw? Zohhmanh. Cu tikah tawinak kan kan chim ko si ahcun hmailei ah a innchungkhar khar a pa innchungkhar vialte a hmai in kun te dingmi kha mang a man tikah nangmah pa hmai kan kun bal lai lo ti si ko. Cu tikah cun a unau pawl thil zei ti lai satilan cong a pa nih na unau pawl an dam va zoh hna ti le a va zoh tikah cun mangman thiam para cang khi kan thah kan thah cang lai ti si ko. An tlaih a tawinak tein chim kan duh caah an tlaih tikah e ka u le aw nan naute ka si. Hitin cun ka tuah hlah mu phundang in ka pa a celh lai lo e. A ṭah buin a nawl lengmang hna, a nawl kho hna lo, an thlak chih. An thlak chih. Cu tikah u pakhat nih khamh a duh caah e kan nau pei si tiah hiti kan thlak a thi ah zeidah kan miak um kan comi um lai a zuar in kan zuar ahcun tangka te kan hmu hnga lo lo ti si an zuar tikah cun ka u le ka zaangfah ka u law a ṭah bu nan zuar hoi a u le mi hrokhrol pawl nih cun tu an thah ciammam i a thi cu an nal nal a pa an pek tikah a pa nih maw ka fa sahrang nih ka fa dawt cemmi an in boh din thleh dih ko mu ti a tai ah puannak mi ai ṭem i kum 33 bak a ṭap. Vancung pennak luhnak ding ah hin aw kei cu kum thum ka rau. Kan pa van American ra i a kan cawnpiak i pennak le khamnak cu ai khat ko cu te kan ti alu alu to zong kan thei hoi lo. Zarh thum a kan cawn ta a kan cawnpiak a kan kal ta ani nih le um ti lo. Tikah cun rawl ka ul lengmang i ka van pemh ve kei zong. Van cu toidon nun pakhat conak dingah kum khat na rau kho. Ngaihthiam nun conak dingah kum khat na rau kho. Bawipa nawl ngai nun na cawnnak ca dingah kum khat na rau kho. American le nan ram zongah hin kum catang tang khat awnnak dingah kum khat kan rau cu. Fawi te le kan vancung pennak luh khawh si lo. Thluak cawnnak cawn lonak ai sain lo. Nu nih sai pa nih sai sain lo. Vancung pennak pema cun mu Joseph kong zong kan van nolh ṭhan lai. Bawipa thluachuah rak kan pe law nawl hau lo. Kan hal lomi thluachuah te kan pek dih. Fanu fapa piantharnak nawl hau lo, inn ṭha lo ṭha nawl hau lo, hong ka sawm u nawl hau lo. Vancung pennak hi Laimi vialte nih kan pemh hlan lo cu au peng hau. A pemmi kan fa kan nau pawl nih nan au ve hau cu. Atu cu mi tampi kan thawngṭha chimnak ruang pemh in tampi ve cang. Joseph nun cu vancung pennak nun a si. A tai ah puannak mi ai ṭem ciammam i maw ka fa nin thleh bo dih bo ko mu ti tikah Bawipa nih hin na fapa hi mu Egypt ram ah siangpahrang bawi ṭhutdan a ṭhu ko ti ti bal lo. Tuchun nan tonmi kan tonmi vialte hi Jesuh mui hmuhnak le zethinnak le nawlngainak in na hman dih ahcun thluachuah lawng te thleng dih lai. Keimah nih ka thei tuk cang ka ton bakmi si cu. Cu tikah Potiphar te inn chungah kum 17 tlangval dawh te cu a va phan. Sal rian va ṭuan. Kei nih ka timi cu mi nih nehsawhmi si hi kan sual ruangah si loin ka duh tuk ee ka ti. Mi nih thangchiatmi si hi kan sual ruangah si loin ka duh tuk ee. Zei ruangah a thlachuah ngan tuk ka pemh tuk cang caah. Pulpit caan an kan pek lo zongah a thlachuah ngan tuk ee. Kan kong kan ceih zongah a thlachuah ngan tuk. Joseph cu thong Potiphar chung um lio a fel tuk. A bawspa lungton ai zuam tuk caah Potiphar nih zei nangmah kan inn i sal rian na ṭuan ruangah na Pathian nih thluachuah pek. Nanmah kanmah kan um ruangah ko Malaysia hi Bawipa nih thluachuah pek ding si lai cu. Zum lo tu hna lak bak ah zero mah tluk a din fel khawh. A ṭhat khawh. Mino vialte kan i zuam dih lai. Cu tikah Joseph cu a innchung ummi thil vialte tongthamnak nawl pek dih. Zirong a zumh tuk Potiphar nih. A zumh tuk. Sihmanhsehlaw ai dawh tuk ti Bible nih. Potiphar nupi nih rak ka ihpi law a lem lengmang. A lem kho lo. A angki bak an tlaih. Ka bawinu, ka bawipa nih hin mu. Na innchung ummi thil vialte hi tongthamnak nawl a ka pek dih. Nangmah tong cu a ka senh lo. Ahohmanh nih kan nupi le tong piak kan duh lo. Kan tong ahcun ka bawipa nih a ka hmuh lo zongah Pathian nih a kan hmuh kan tong kho lo ti. A zam tak bak cu. Zirong hi kong ka chim mino lawng te nan si. Kar khat kar ah sualnak tili lawng te si. Telephone cungah sualnak tili lawng te si dih. American zongah American ah ka timi cu American pin ah vawlei cung kalnak um ti lo. Asinain hell ram bak kan dir timi cu kar khat ah thi colh bantuk si sualnak tili. Joseph kong van kal ta si law a bawipa hong lawi tikah na bochan tukmi Joseph nih ipi a ka timi ka duh lo caah ka zam tak ti. Nupi le tong cu man nih kan duh lo caah a hngawng cik dingmi thong ah kuat. Joseph nih hin PC nai tim maw? Ka bawinu, eh, ka bawipa, ka bawinu nih hin dakaw a ka au cu a ti bal a ti maw? Lawyer ai hlai maw? No, tuchan piangthar zong man. Lo eh tazacuai zong zeirel lo, lihchim zong zeirel lo. Zeiti me Pathian lung kan ton khawh la? Pathian hi amah duh ning Pathian biak hau, kanmah duh bo Pathian biak ngah lo te. So man ṭha tuk man. Cu ruang pei kan miphun hi vantawng cang ding mi tin kan um dih hi. Cucaah ani kha kan Bawipa Jesuh Khrih an ka thah lai ti thei an hruai bantuk tein a zulh ciahmah ko hna. Thong a va tla hoi thong chungah a va ding fel tuk. An fialmi rian paoh tuah toidornak in a huam lomi zong ṭuan dih. Thongbawi ai cang hoi cu tuak man. Thongbawi ai cang. Mi toidor tuk le mi dingfel tuk hi aw. Minung cawisan kan hau lo. Pathian nih kan cawisan Bawipa mithiang tang rak si ko seh. Thong chungah tawinak in kan chim siah cun changreu petu pa nih zingka a thawh tik a hmai chia tuk i ziah ka kawi cutin hmai chiat a ti. Ka mang cutin na si ee ti tikah ee hi nu ni thum ah nang cu na chuak ṭhan lai na bawipa sin na rian ṭhing na kir lai. A kir tikah rak ka philh ti hlah mu ti. Tling tein kan chim manh lai lo. Pakhat wine petu pa nih khan ee a ṭha len leh piak ko hi ti. Van ka leh piak ve kei zong a ti. Aw nang cu hi nu ni thum ah na hngawng nin tan lai. A va kal, a sorry, an tan taktak. Nan theih ciami thawngṭha bia si ko, sihmanhsehlaw nolh ka duh ko. Cu tikah cun an ram siangpahrang nih mang a manh tikah aho hmanh nih an let kho lo. An let kho bak lo. Mang le thiam vialte, doih thiam vialte an chuak dih. Pathian nih hin Joseph le ding rak chiah piak a mak tuk. A si vang cang rak ka phil ti hlah mu timi pa te nih khan ka bawipa ka palh e. Thong na rak kan thlak le kan tlangval lo te Judah tlangval ka khin um ko a ka mah nih kan leh piak Joseph nih. Va au ti ran nak. A mul mul ai me a va kal tikah cun na mang hi mu kum sarih chung neihpi kum a tlung lai i zei lo tuahmi paoh nih rawl a vui tuk lai caan khuaruahhar si lai ti. A tam taktak um bal lomi rawl a vui lai ti. Sihmanhsehlaw a dih bak ah zeitluk i zuam lengmang zong i mangṭam a tlungmi lo kaupi tuah zongah facang ṭha ṭha cin zongah Bawipa nih hin aw mangṭam a ṭhuat cang phisin khawh si lo. Cawisan duh ah thluachuah pek ah phisin khawh si lo. Thluachuah zong Bawipa nih tuah, mangṭam zong Bawipa nih tuah, fasual zong Bawipa nih, faṭha zong Bawipa nih tuah dih. Chan tawinak chan saunak zong tuah dih. Cucaah anih zong kha hi rian hi na ram chungah mifim thim hna law hi rian hi ṭuan hna seh ti. Tawinak tin ka fapa Joseph hi ka ram chungah hin nangmah bantuk a fim ding hi ka hmu kho hna lai lo. Phundang in hi mang hrim man leh kho lo nangmah lawng le hi cu rian cu nangmah kan khat. Neipi kum sari a tlun lio rawl a khon ciammam i a tam ning a tam ning a Mangṭam nih a van den hna tikah cun a lakka na pe hna lo, a zuar. A zuar tikah siangpahrang rum chin lengmang. Bawipa nih fimnak pek tikah Bawipa nih amah kut tangah amah changtu bak ah chia i ṭazei dung a pek cang. A rak zuartu hna a u le pawl cu rawh awk an nei ti lo. An nei ti lo tikah a pa nih rawh awk kan nei ti lo. Songkhoi ken lo tangka chung kan sen piak hna lai la vai ken va kal u ti ko Egypt ram ah. An va kal tikah cun Joseph cu a bawi tuk a ngan tuk lawmam i amah an kun an lut an chuak tikah an khuaruahhar tuk. Kan naupa sala timi cu pakhat an ruat bal ti lo. A zoh hna bak ah theih colh an holh a thiam an holh ai thiamter lo. Translate ai lak tikah pakhat nih ai thawh a tawinak si ko sila e kan naupa Joseph a ṭap cuahmah na nai rak ka zuar hlah law ti kan rak zuarmi cu kan zun ve cang mu. Joseph nih thei dik un a pa kong a ruat, a nu a unau kong a ruat tikah a celh bak lo, a ṭap thluahmah. An ai thawhmi cu nan rak zuar i a ṭah bu nan rak zuar lengmang mi kha nan hmai a ṭhumi pa keimah ka si ti. An ṭih tuk na a kan thah rua la an ti cu. Joseph nun cu vancung pennak nun ngaihthiam nun nei tukmi pa, miding fel tuk pa. A kan thah rua la an ti. Ani nih timi cu atu cu hi ka ram ah hin keimah nak a bawi deuhmi cu siangpahrang lawng tang cang. Nawlneihnak vialte kut chung um. Ka pa nan lak lai. Innchungkhar nan lak dih lai. Hi ka ram ah hin nuam ti nan um lai. Nan duhnak hmun te nan um lai ee. Unau vialte a va lak dih hna. An i nuam. An zoh tikah amah an kun an lut chuahmi an zoh an khuar tuk cu. Zeitluk in dah unau pawl ṭhat lo. A pa a thi lai bian kam ter rih cu. Ka pa a thi lai i kan rak zuarmi kha ai lo ai cenet lai lo i a kan ṭhuat sual lai ti an phang tuk le a pa hma i bian kam ter. Ka u le hi zeitin ka tin hna lo ti ter an ti an hrol khawh ni aw. Tuchan ahcun piangthar mi hrokhrol. Piangthar mi thin tawi mi huat nei. An tam khawh ning kan ram thei ko lo maw? Piangthar mi bon lo kan tam khawh ning thei ko lo maw? Crusade a si lo i tuzan tuzan cu sau tuk chim awk lo ca khan mu. Nehsawh cem bik mi pa cu unau vialte cawmtu. Hi bantuk hi cu ka duh bik mi si. Nan nih zong hi mu toidor nun tiang in Bawipa kawl lo. Zoh hmanh u law a pa le Joseph an i ton bak kan to an i kum le an ṭah thluahmah cu. A pa nih timi cu ka fapa Joseph sahrang nih an in thlen in bo dih ko cang, a thi diam cang, an khai dih cang ka ti lio ah mu a thi bak ti kan ruahmi maw a nung bak in kan hmuh ko. Ka thi zong ka zeihmanh poi ti lo hi a ti. Bawipa nih a zaangfah caah Joseph cu unau phun li nih cawmtu a si. Nanmah lakah ai toidor deuhmi paoh ṭahbu zong mi ngai thiam lengmang mi miding fel Bawipa nawl ngai. A si ko maw si ko tuk keimah bik si ko nanmah chim lo. Rak sual mi si keimah cu. Cucu Bawipa nih tuah khawh cu. Cucaah cun nehsawh bikmi pa kha nehsawh ka ti aw mi nih an in nehsawh tuk zong ah hin aw let hna hlah. Minung pahra hmai nin thlak lai let hna hlah. A zaam hai a thong hmai an cawi te lai. Ṭap lak in ṭhuan lai let hna hlah. Vancung thluasuah sin hong luang te ko lai. Ai thupmi thluachuah. Vancung pennak cu thuhmi si caah hallelujah ti peng an hmu kho lo kha. Ngaihthiamnak phen ah toidornak phen ah. Vancung pennak zei kan ti kha lo chungah thuhmi ro. Lo chungah an hu an hu an chem hmu khawh si lo te. Eh diamond cu hmu khawh si lo te. Ruangah vulen chil ti te. Lo thlopa pakhat nih a vai mu tikah a neihmi vialte zuar dih ti. Kei zong America ram ah tangka kawl ning le millionaire ka sinak sau tuk cang la. Su si dawt ṭha ṭha ka ngei. Tangka kawl ka ṭhawng ka no. Vancung pennak ka pemh ciammam i ka ka kal tak dih. Ka zuan hnawh bak. Ka co bak. Toidor ka co, ngaihthiam ka co, a nawl ngai ka co. Ka van co tikah cun mu kha kha ai thupmi kha a lammi zong nih hmu kho lo ai. Holh thei lo holmi zong nih hmu kho lo ai. Khuacha thaw khawhnak power nei zong hmu kho ti lo ai. Phundang chim cun khuacha thaw khawhnak power nei mi pe ngaihthiam nun nei lo hi. Toidor nun nei lo hi, an dingfel lo hi. Cucu ai mumi pa cu ai lawm tuk ciammam i a lo ning bak an cawk. Kei zong America numnak fimnak vialte ka kal tak dih. Keimah ngun chum Bible tlang kha man cawng lo, biachim thiam lo, hmang in Pathian hi pa cawnpiaknak ka Laimi nih kan herh dih timi si ka duh. Rum ka duh lo, minthan ka duh lo. Laimi nih rum zong kan celh lo, minthan zong kan celh lo. Ka pe bak hlah. Hong ka zo law, zeitluk ka hman zongah, zeitluk thluachuah ka pek zongah, ai phor law ti lai lo, ti na theih hnu lo hong ka pe. Laimi nih rum zong kan celh lo, minthan zong kan celh lo. Phorhlaw zong lai cawnnak sang tuk zong nih phorhlaw tuk Bawipa nih duh lo. Kha ca khan Joseph nun zei ruang dah ka chim ti si ahcun kum no tete lawng te nan ka chim duhmi si mu. Le kei zong nih ka co ve Bawipa nih a ka zaangfah. Le nan theih bantukin kum no tete nan si ka van van hi ka theih bikmi si ka ni chawn bik adang cu adang nan mui kha ka theih ko hna mu ka ka crusade tuahmi hong pawl ka cu. Le kum no te nan si ko nan mu. Bible nih fiang tein a kan cawnpiak bantukin na kum a no ruangah aho hmanh nih in serhsat hna hlah seh ti ko. A zeitin dah ti? Timote kuat khat a ngan pali hlei hnih ah na kum a no ruangah aho hmanh nih in zomhtaih hna hlah seh. Sihmanhsehlaw na biachim ah na holh rel ah siseh, na zia na za ah seh, dawtnak, zumhnak, thiannak kha tuak hmanh. Na ngeihmi a si zumtu hna caah tahchunh awk tlak ṭha va si tuah ti. Pa le man nih ei ka fapa ai toidor ning hi, ngaihthiam nun a neih ning hi a si ko maw? Pathian cu mithi man pe nunter cu. Keimah mi lu vialte khuai mi pei ti nak tuah cu. Malaysia ka ram bantuk ka rak hman cu. An nih le bang chuah nan rak chuak rih lo cheu cu mu. Kha cucaah cun toidor nun, ngaihthiam nun, lungsau nun, a kan daw lomi dawt Bawipa nawl ngai nun. Na co tikah cun hi Malaysia pawl, me me Tuluk pawl, Malaysia pawl hmanh in ziahmah pa tluk a fel khawh, ai toidor khawh. Amah pa kan sezung a ṭuan hnu ba kan sezung a ṭhangcho ko e. Amah kan restaurant ṭuan bakhin a ṭhangcho ko e. Kei zong kai tinh ve mi cu American ah inn ka caw i nikum te ah ka caw ve cu. Bawipa ka umnak sang paoh thluachuah na tlunter lai. Ka inn thlang inn chak ka la mi rum an si. An rum tuk. An fale kan fale ka high school an kai hna. Bia an vai ruah. Nan in kan in pawng te nan um cang kan i lawm tuk ti. Na pa kan hmu bal lo ti. Ka pa cu mu vancung pennak thawngṭha chim i um bal lo. A tlawn te na kan tlawn tawn i zan khat zan hnih riang ti si. Tikah an nu le kalan sinan ti zong a rak piang thar tak mi rak si ai. Hi kan in kal kan in kara i i i hi hote thla um lai ti lakah cu bantuk Pathian mi hman cu maw kan in um cang lai ti an rak i lawm khawh ning hi an ka hmuh hlan in ti thlan ka campiak an i lawm tuk cu. Kei cu ka hong tlun ti kai manh lo tik an zong ka leng manh fawn hna lo i Kan inn thar luh te khan an inn ah ka va kal i kha nan inn papa cu keimah hi ka si mu. Atu i motor ka tampi ra lai kan Khrihfabu tampi in ra lai caah parking pawl hi hna kan hnawh hna lai ka ti cu. Kan motor vialte kan in ṭhial piak dih lai. Ram American ram cung phak phak nga lo na phak dih lai. Nangmah bantuk inn paṭha kan neih kan i lawm tuk i ka lu in ka mui cung tuk man. Kan in hmar ka ka tuahter hna la ka ti man ah khin concrete ka lawngter la ti man ah khin ka va nawl hna cu nangmah bantuk inn paṭha na hi pe kan duh tuk mi si kei nih zei ka tin thei maw? Kannih sang ka cu inn tlawmte khi cu nan fak mi zei hika sang ka um ruangah hika Bawipa nih thluachuah pek cang lai. Lam vialte thluachuah ka pek dih cang. Ka hol hlan in hika rongrang vialte thluachuah kan pek dih cang hna. Joseph a umnak hmun ah thluachuah tlung. Kei zong hika ka um cang na tlung ve cang lai. Kei zong nih ka timi cu mu aw an i lawm kai lawm tuk. Inn pa ṭha tuk kan neih hna ka ti. Zei ka ti kei zong nih mu kan Khrihfabu zongah keimah Ngun Chum hi Chin Baptist Mission Church ka um ruangah kan Khrihfabu amin thang bak si. Hote Khrihfabu? CBMC Khrihfabu. Hote na pastor? Sia Duh Kam. Mu Aaron khi kan mino pastor kan lak mi si mu. Ka umnak Khrihfabu keimah mang min thang si. Ti kha kai tim ca. Ka umnak sang ka luh ka chuahnak ram. Australia 19 ah ka rak kal i ka luh mannak le ka chuahnak paoh thluachuah tlung lai ee ka rak ti. Ni sawm li thlacam mi kan nau le pawl kha an lau cang. Ah, cu bantuk cu an ti. A si taktak lai maw tak lo ti kan zoh cang cu aw. Ka van kal nu kum Australia ka kal peng kum khat a voi ni voi thum kal. A kum vui ka van kal ah khan zeiti Efia pa nih Efia pa cu Tommy ro ul Nikolin atu Pathian man ko khi na chimmi kha kan rak tah dih cang te zakhat ah 96% nih thluachuah an hmuh ti cu chim duhmi cu vancung pennak pem ahcun chim thiam rel thiam tuk si ti lo na tongh manh na lang na hnu na hmai Bawipa nih thluachuah an pek lai na zia lang cang lai cu kha mi vialte nih an in duh dih lai ai dawhmi thil cu nih duh si caw vancung pennak pemi cu hopo nih duh dih hna cu huat zong hman law zeitluk an kan ṭhuat zong ah leh lo zong ah cun tei pek si ko cu teinak le power ṭhawng mi cu leh lo nan nih a pemh lomi cu kha i tawng si ti si ko cu pianthar ngang tung thin tawi ngang tung ngah lo te hallelujah ti peng tung mi huat nei peng ngah lo te na na malak zong nan um kho mi no thei lo cu no kha na sia cun hell ah na tla lai tinak salo cu na thi nu cun va cung na kai te ko lai nan nun hi tam tuk cawn rih na hau tinak salo maw cucaah cun pianthar lawng a za maw no pianthar hnu ah Pathian Pathian pennak lo zo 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 man lo Thailand lei nan hong lut le or Malaysia American se ko se American kan van lut tikah thut nga maw nga hlah e ca cawn hau zemira hol cawn hau inn cawk hau lo cawk hau Morka cawk hau cu kan van pian thar bak kan toko toidon nun na kawl lai cu ngaihthiam nun na kawl lai cu ka kan ko pei cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat lo zeiti thil dang vialte Pathian pennak cu kan kawl maw Pathian pennak kawl lawng kanmah duhnak kan kawl Pathian lungtlinter a zuam lawng kanmah lungtlinter kan kawl Pathian lawm lo kanmah lawmter kan kawl a pennak kan kawl lo ko Jesuh nih kan cawnpiak keimah cawnpiaknak si lo kawl bak co bak thluachuah mu bak ve mu mino tete nan si vancung pennak thawngṭha siapa nan cami cu kai lo amah khi to ko vancung pennak a ka pemhtertu si cu amah belte cu ani kha American um lo tikah khan mu kan i kom kho lo atu a rak ra lai va ti zong ton khawh kai zuam te lai timi ka timi ka si Kha nazi ka zoh ko i hleikhat le cheu tiang ti hleikhat le cheu kuat tiang chim cu a ṭha la lo ti zong cu ka ruat pa phone le mu. Tlawmpal tete ka chim lai i atu an nan duhmi paoh tuahnak nawl nan nei. Keimah rei freedom timi cu America nih kum 18 tlingmi pawl an duh bikmi cu Satan nih thluachuah pek bikmi. Nan duhmi paoh tuahnak nan nawl nan nei, sualnak nan tuah kho, dinnak nan tuah kho sinan kan tuahmi vialte Pathian nih bia ceih ṭhan bak lai philh hlah. Pathian lung a fatermi Pathian duh lomi tuahmi cu na chuk bling na in lai. Hell na tla lai na in bak lai. Atu ah nu le pa chim na ngai lo, father hin tikah i ready ko. Chim ngai lo ve ti ko lai. Atu ah nu le pa nih nu le pa hna na sik na ngaihchiat na cun fa na nei ve ti na ngaihchiat ter mah kha Bible kal ning cu. Ahohmanh nih Pathian an hleng kho lo ti. Mi nih a tuhmi cu zun ko lai ti. Hrin ṭhan nu in aw. Mi lung i fater lengmang hna law na zun lai. Bia ṭhalo chim lengmang law na zun lai. Cu hmanh ahcun ṭihnung tukmi cu mi nupi tong mi va tong. Nu le va i um hlan i sek tuah chia seknak bak. Bawipa lungtling tein nawl lo cun na zun bak lai. Bible cu lawng na tuh bang na zun lai ti si Bible cu. Nawl na ngei lo man cu na zul ko lai. Tlangval hna ti, maw tlangval hna, nan tlangval lio kha lawmhnak in hmang ko u ti. Sualnak lei lawmhnak si lo cu hi Pathian duhmi tuahmi lawmhnak lei khin si cu atu nan mah bantuk hi mu thla nan cam Pathian nan nan cawlcang nan kan zoh hna le kei hi thlarau fimnak neimi khi si cu. Thlarau fimnak kan neih tikah cun hihi Pathian thlarau a co ko nain zeitindah um timi kan zoh hna cu aw. Khakha thlarau fimnak neih lo ahcun i palh dih fawi te. Thlarau pahnih um, thur thlarau um, thiang thlarau um. A rian ṭuan ning ai lo tak cu aw. Asinain zeidah dan a result ai dang cu. Kha si tikah khan ka fi kan hawipa pakhat nih healing power nei nih cu. Khuacha ṭhawl khawhnak power zong nei. Zuri pawl zong thlacam hna le an tu le an i piang thar. An i thleng ka ti ko lai cu. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuan a duh tuk i a nupi nih thloh peng. Thlarau nih chawnh le hitin ti, na nupi hi ma law ti, khuaruahhar in kan hman la ti. Ka mak la ti cu aw. Kei nih ka ti no. Genesis in thlam tiang na nupi ma tiah tlang kham ai ṭial lo. Nupi piang thar lomi thi zongah a pian thar tertu. Khualtlung maleng chawnh thiam lomi zong a thiamtertu ding pa kan si. Ai toidor lomi nupi ṭhi zongah ṭhiter mu toidor tertu. Chiatsernak fanu a a nu le pa tuahsernak ṭhalo tu ruangah chiatsernak fanu co zongah thluachuah a phurtu kan si lai. Na theimi aw hi thiang thlarau si lo thur thlarau ka ti cu a luai dom ko cang cu. Ka lo deng mang ka mak deng cang si ti ti a nun ning ho a cheu cu ka lunghring mi num pa cu Pathian Pathian ti tung a zia chia tuk mi pawl khi Jesuh zia chia bak lo cu khi ti kin um ca khan nan ni cu nan van thluachuah nan co tu ti mi cu vancung pennak thawng nan co mi cu vancung pennak cu sui le ngun diamond le inn le lo le zeizong vialte nak duh deuh mi cu keimah nih khan Vancung pennak cu ti rili chungah chehmi sur bantuk a si ti cu thluachuah nan ti tlaih dih cu ka co bak ve ka co bak America nih um ṭung vawleipi ka tang i chiah dih America lungre theinak hmanh tei kho lo ma le mai that min tam tung thei lo thei lo hi Khakha nawl ngai lomi hna vancung pennak pep lomi pawl. Vancung pennak pepmi cu kan tonmi vialte a ton zia kan thiam tuk cu. Mi ngaihthiam ding an ra, mi ṭhalo pa kan ti ti lo cu. E, Bawipa nih a ka dawt tuk caah ngaihthiam hau ding a ka pek ṭhan cang hi. Nang na za ṭhat lo hi na ti. Dawt ding an pek. E, Bawipa nih a ka dawt tuk caah tangka a tangka in ka cah cang ṭhan cang hi. Na kuat lo ahcun na thluachuah na pit lai. Atu kei zong ka thei bal lomi nih pahnih nih tang ka ka ca le atu ka kuat ko hna la rauh hlan ah. Nang na chung le man nan tang ka ca tam ti cu. No. Thluachuah umnak dawh kan theih lo cu. Zoh me aw. David siangpahrang amak tuk cu mu. Simai nih nangmah David Saul in chung kurkar thisen chuahtu pa na thisen chuah man cun na lu cung kir ṭhan la ti cu. David Pathian si tumi a thei a thei thiam lo le mu. David i ralkap pa Abisai nih ai thawh le hi uico thi cian in ziruang dah ka bawipa chia ser khoi va kal ning la hong ka lek la ti cu. David nih timi cu nang le na pa an chung zeidah nan thlak. Phundang in keimah hmanh ka holh ṭung lo. Pathian nih Simai cu David khi chiat va serh tiah a fial ahcun zeiruang ah nan thlauh ti cu. Ngaihthiam nun nei lomi zumtu cu Pathian nih ngaihthiam ding kan pek hna lai. Na ngaithiam lo camipuai na sung. A cheu cu rian ṭuan ṭi hawi a ta van van hi mu. Ngaihthiam ding a van in pek i na thinhan cu la campuai na sung ko la cu. Ei Bawipa nih a ka dawt tuk ruangah dakaw hi ka hawi pang i thiam ding hau tuah cang hi. A cheu van ei thiam in nan um maw? Nan va le ngaihthiam hau a tuah hna mi ṭhalo pa na tin thluachuah na sung cang. Ai thup mi vialte mu. Mi ngaihthiamnak cu hmanh ahcun ngaihthiam ding a lianpi ka kei zong ka nupi le ka fale ṭap lak an ṭhut hna zong ngaihthiam hna si. Hruaitu a lu cem ka sinak tang ah ka chia lawng a ka phiu dih hmanh ah ka ngaihthiam hna te. Ika a fak tuk nan let lo ṭah bu tein kan kan tei thluah lengmang mang cu. Cucaah cun Joseph zong nih unau vialte ngaihthiam dih hna kha. Kum zat kum 13. Kum 13 chung pennak kawl ve tuah. Kum 15 tlin lo zong ah mu. Kha kum 13 tlin lo zong ah kawl ve tuah. Bawipa nak kan zaangfah si mu. Le cucaah cun a hika hin mu ka fapa na pa cawnpiaknak cu ngai lo na nu ṭhitnak ṭhithuainak hlaw hlah ti. Cu wait mah hi ka chim duhmi si lo chikhat tein mu. A chim ning a tam tuk caah kai ran tuk i mu keimah zong kha. Abraham Lincoln nih chimmi te kha chim ka duhmi cu ti. Bawipa Pathian ka nu hi um hlah selaw vawlei cung kum lai lo e ti. Ka si ciami vialte ka nu nih a ka hrin ruang a si. American pi ka ukmi zong ka nu nih a ka hrin caah a si. Ka si te laimi vialte zong ka nu nih a ka hrin caah a si. Cucaah ka nu hi thluachuahnak ka pek piak te. Nannih zong rak ti ve. Kai cawn bak cu kei zong. Atu ka nu lawng nih kan nunpi cang ka dawt. A tangka dih lo zong ka kuat peng. Evangelist na duh paoh rak pe hna ka ti. Pastor zong rak pe hna ka ti. Thluachuah ka hmuh thluahmah. Bawipa nih ka zaangfah mu. Le khata khan nan nih zong ka rak ti ve hna u. Bawipa nih rak zaangfah hna seh. Nangmah an hringtu na pa kha a bia va ngai law, a bia va ngai. Na nu kha a tar tikah a serhset hlah. Joseph zong a nu le pa bia ngai tuk ve. Tar tikah Laimi hi nu le pa serhset kan hmangmi kan um cu. Nangmah tar nih zei va thei lai lai ti phun khin mu. Bible ka van lanhtak dih i cun a chimmi cu na nu le na pa cu lawmhter hna ti. Nu le pa an i lawmh cemmi cu an duh ning te kan nun piakmi hna khi si cu. Ka fanu cu rawl ul lengmang ko ee, an i lawm tuk. Ka fapa Bible ca rel tuk ee, ai lawm tuk. Nu le pa tangka kuat cu Pathian tangka kuat ti betul rual ah Pathian tangka kuat awk ṭha lo kha. Nu le pa dawt tuk cu Pathian ka dawt ti na theih la. Kei zong hi ṭha tein kan cawnpiak lo ka rak pem ti lo cu. Atu upat hnu ka pem ciam. Thluachuah khi ka hmuh khawh dih. Ka fale nanmah nak ngan ngan nan si ve cang. Nanmah ti ti mu. Ah Ephraim zong college kum khat nak kai i amah kha ka chim hlan ah zoh hmanh Lai pa mino minthang ah Sailo khi a hnap tawh lio hmanh ka theih. A lu ah thluachuah ka pek lengmang. Atu tiang khi a nu le pa nawl ngai le Lai pa minthang ai chuah. Levi kha ka fapa kha ka kut ka tlai lo ka, ka na chung thlarau ka chung lu si ti tiang ak ti ve mi si ka dawt tuk mi si an pahnih ti adang zong khe nan van theih mi hna tampi ko le mu atu tiang kin nu le pa kut tang nawl ngai ten Jesuh bantuk an ṭhang ca Lai pa minthang nih chuah dih nan nih zong ka nu le pa nawl ngai thluachuah nan hmuh ko lai mu Bawipa nih zaangfah hna sela avan timi cu na nu le na pa kha lawmhter hna. Nangmah an hringtu na pa cu lawm tein na nu pa cu na umter hna lai ti. Khakha nan theih ciami si lo nan theih cia si ko. Le na nu le na pa cungah an lung na fahtermi kha nawl hlah. Van nawl bak ah khan a celh an celh an kuai dih. Kei hoi hna cu khamhnak thawngṭha man si lo vancung pennak thawngṭha ka va tlun tikah ka nu le ka pa an khuaruah tuk cu. Ka fa hi bantuk hi ko na la an ka ti cu. Cawpi nih cawfa hnuk din caan a ra lai lio a ra timi nangmah na si ko hi an ti thlangtlang ah mu. Hi bantuk thawngṭha kan nih kan thei bal lo. Kan nih kan theihmi cu khamhnak thiang thlarau ṭhawnnak lam te pawl kan thei ti. Aw si tak. Ka timi hna cu nan pulpit i thiang te nan tuah zero nan tuah ti. Pulpit cu thiangmi sin ti. Pulpit nak biapi deuhmi hi ka pei. Toi na mi huat nun ka phiah dih hau cu. Keimah ve pi nai timi na thluachuah pi nak kha phiah cicik hau cu. Ka van ti na an kuai dih ko. Zia hi bantuk kan theih bal ṭung lo. An ti tikah cun zein ti ka nu nih timi cu langhnak ka rak hmu lio na fapa vancung pennak a lut cang hi timi atu lawng ka lung fiang hoi ai ti. Thlantlang i pastor pa nih timi cu hitin a chim ve chim thiam tuk capo sei le mu kan nih cu mu ti zarh zarh pani chere revival tlung peng kan tap kan au ti hla kan sa crusade tuah zongah kan view kan au nan ngaihthiam nun kan nei bak lo ti. Ah amah nih chim ni tin tiah lam le holh thei lo le vei hrawng rak cun degree kan la viar cang tiah. Asinain toidor phunphai kan pemh lo ti. Va le upat ti zong pemh hlah. Nupi le mah pum dawt bantuk dawt zong pemh fawn hlah. Hihi pei kan herh bikmi si ko hi an ti an ṭap. Atu i Laitlang khi mu Bawipa nih kan zaangfah ca ti vancung pennak bat tak tein duhram ni thok si cu. Atu hi ram ṭha sila ka tlung peng cang la cu. Khat 20 zong ah khan Khrihfabu 21 in ka sawm. Asinain ka va tlun tikah cun COVID-19 a kan kham caah kan tuah kho lo mu. Cu ahcun khamnak co lawng za maw, Pathian biathli theih lawng za maw, healing power neih lawng za maw, za hlah. Pathian rian a ṭuan bak mi hmanh thluachuah hmu lo min tam tuk. Fasual nei mi mu. Ka ka zi ruangah vancung pennak kan pem lo ruangah. Vancung pennak pem cang ahcun zei kan ti? Thluachuah hlau ti lo. Tahchunhnak ah mu, Bawipa nawl ngai tukmi nih co dingmi thluachuah cu duhpoh ummi nih co phung si lo cu. Ai toidor tukmi nih co dingmi cu a puarmi zong nih co phung si lo cu. Ṭahbu zong i ngaithiam pengmi nih co dingmi cu i tawng si timi nih co phung si lo cu. Kha vialte nan co kan co tikah cu zoh hmanh. Ngaihthiam nun nei veve mi um ṭi ah i sik khawh si ti lo nu le va zong. Ai toidor veve cangmi mino upa lawng te nan si nan buai bai kho ti lai lo cu. Pennak timi cu ka si cu. Kha cang khan Khrihfabu zong sia miphun zong sia vancung pennak pem lo ai dam kho lai lo. Miding kan kawl kan mah kan ding lo. Ai toidor mi kan kawl kan mah kan i toidor lo. Mi ṭha kan kawl kan mah kan ṭha lo. Hruaitu ṭha kan kawl kan mah hruaitu ṭha si kan i zuam lo tikah cun kan dam kho ti lo. Nan nih hi vialte minung cu kai lawm tukmi cu rawl nan ul cun vancung pennak cawnpiaknak nan nei lai. Nan van pemh tikah cun mu nan mai hruaitu ṭha lawng te nan si ti lai i nan hnu nan hmai nan kut nan ke nan tuah nan nan tuannak kip ah Khrih muisam a lang te lai. Kha nazi tling ding ca ka ngol ko lai mu. Zeikom sia van van hin kan i chawn tawn i Pas 11 le 23 tling cang. Van van nih hin kan i chawn lengmang i a ka ser ve kei zong nih ka dawt a mui zong ka hmu bal lo mu atu lawng kan hmu tuan deuh kha kan rak i tong le ti vancung pennak pemmi tete nan um zong kha a ka chimh vei te kan kai lawm tuk mino vialte hruaitu hika hin hi zate kan nei hna mu hiti hin rak ṭang lengmang ko law mi nun remh tim hlah nangmah rak i remh hmasat na, na, na lungput na ruahnak vialte na chungah ummi na body vialte khi hihi cu Bawipa lungtling lo na timi vialte khi remh dih rak i zuam law vancung pennak cu na cungah tlung seh mu kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek pek ko seh.